tutapua I le tua. O te whaafutai le li I aso umalawa, e leo noa na vi inga I lo utu, e mita lo nganga I le li, e whaalongolongo I aie o o ngā ina o na lātou fia I lea. I o tau whanene atu I le li whatasi māu, ma I tātou li whatasi I lona suafa, o la tātou tatalu. O tā lāpu I pui o lo malu pa ia I le nei tai ao, o mātou Ulufale I lo whale tāpua ia, latu la mātou whaafutai I lau fio. A o malo lolo mātou o tunuku I le nei aso whaafutai. O langa I o mātou mangona lo mātou wala usu mai I lo whale tāpua I le nei tai ao. Se ka batu la mātou whaatu o la mātou whaafutai, o la mātou whaamanu ma le whanetanga I lau fio. O wa o mele nai awa na te tau na mātou whaia. Ni ma whaia mātou wana whaia o le ni tāpua inga se wangana o a fio mailo wa ngāna pa ia. Fisosoani no mātou vai, ma te pena lo tātou pale whengai ma lau fio ma lopa ia. O mele o mātou whatangi tu iai le whatasi mai o lo wa ngāna pa ia I le sāminga a whaia nei. Mātou te iloa ai o na tāpua I whaafutai I lau fio I lea ngāna na whangaoni. I le suafa Iesu wa laila mātou te tau. Amen. Ala tātou bese I le bese usami I le whabese.
psalmist wrote, I will praise the Lord at all times. I will constantly speak his praises. I will boast only in the Lord. Let all who are helpless take heart. Come, let us tell of the Lord's greatness. Let us exalt his name together. O punana mataina ila tātou, tapu inga le nei tāiao. O te manatu o le nganga fwile nai te tawana o whai e tātou. O tu ina atu o tātou tāu sanga i le tua. Ala tātou te tāu, let us pray. E whai o fie le tangata o na whawhetai i ngā o fio. Pe a solo le lei le o langa. E whai o fie le tangata o na watu na whaatu e i a te koe. Pe a manuia mātou tau o whainga. O le o ngale nei le tuspa ia, ma o nāwho le whanaunga mātou te fie iai. Whawhetai o mātou i teimi uma. Teimi e le tauma le muai le sofuanga. Teimi e le futusai a mātou tauma whainga. O mea lo tupu. Teimi anga le ngaina ai mātou e o mātou whini. Teimi nai te tau ai wana. Whateleina la mātou whawhetai. Teimi mātou te lea la mona ai le nganga whawhetai o na tele manuia mai a te hoi. Teimi nai te tau ai wana mātou whawhetai. O mātou wala usu mai o whale tāpua i le nei aso whawhetai o na nei tau sana. O mātou mālo lo mai a mātou ngā ruenga. Ia ruku moni lava le li e te tau pe lava o na whawhetai le tangata i a te hoi. O alava mea tutupu i leo langa ma le soifua o la o whatuitua mai mātou uma. E te tau lava o na batu la mātou whawhetai i a te hoi. E a mata i tangata, e a mata i o mātou whisota ina, whale aina. A whapea lava e le leo na ta pena la mātou whawhetai. E au mātou lava i a te hoi. E iku o tu lava i a te hoi. O whawhetai fo e le leo na whaia. Whaia me le loto. Whaia me le nganga a totoa. E tau lahi a tu uma mai o tu lava i a te hoi. Me lea mo le alava le mea tupu i o mātou o langa. O awhoi mea mātou te ato tu vale ai. Ni mātou whakoe moe mo le tau nu. O le mātou te talo le li i a wao mai e lo nganga pai. E te tau lava o na batu la mātou whawhetai. O mātou mana tueina i le nganga whawhetai i la tau nā tia e lo mātou whatutua. O mātou tua ai la le tala le lei. O mātou mātua fōi na o mai ai mātou le nei tala le lei. Lea o mawhai e mātou na whawhetai ni teimi e le tauma le muai. Lea o mātou i loa ai le whatetai na tuku i lalo e lo walo o Yesu Kirisu. Mātou te uli umai. Mātou whatetai i ana o onga. Mātou te usia na polo inga. Na iai mātou leo le manuia ma le file mu o la o fio. Tusa lava po whea luka i aile ngā te whale. Po whea lava mātou te atotu vale i ai. O lo toa pēr le file mu o la o fio ma lo manuia i mātou te matana. O mātou whawhetai ai lātou na amataina le nei o lotu ma le kālesia. O whaima mea mātou tina nofo ai. O whaima mātou aina. Mātou te o mai ai. A whamalepe o mātou aina, whaletino o iai pea o mātou aina, whalengana. A whangu mai ai mātou le li o i mātou le nei whata whaitau lama. O nā o se vaenga i titi lama o le kāle se tene o oma o
tonu le ina Kiriso. O mātou mai mawhaitau I upo o whioma, mātou pe pese I o vi inga ma mawhawhau I upo o mātou pese. Nō tue whamanatu mai eile I ai mātou me ao na te tau na whaia tangata. O le avatu o lana whawhatai I ate o le. O a mātou nofo ma mawhawhau o ai na whaia le nei lana rangi, o e tuku I mātou I. O lau whimau. O ina tausia I mātou o mātou pepe mea, o lau fio e awa I mātou. O whea foi o lo whatu mawina ai lo whina ngalo I le nela rani. Pe a whai mātou te le whamalosi o na whaia mamolo mawina. O le mele leli I. Ana le se noa la o fio. Na le se noa lo whatasi mai I ai mātou. Se manu mātou te le maua le nei tai a mātou. O le mele whaftai. O mātou talo le li I ne I elo whakanuianga I le nei o lotu. I ona teitai whiwhilia, teitai mōfo I nā atu no lātou sūfua ma le oma. E whalau te lei nai lofi na ngalo I le nei whatawhaita rama. E ngata fo I ai mātou, tangata Samoa. Ia whapefo I lātou o lo whesoso ni mai le nei ministry. Lea taimi ma lea taimi a wala ese o sina fie la o fio. O mātou whawhataia la o fio o no le manatu. O no le nganga o e tuki o lātou lotu. Ua au mo fie ai no lātou tautua I la o fio e ala I le nifisala. Lo mātou tatalo I e sa mia bea whanuianga o la o fio. O le file mua e tupule mai I o tangata ngā nulue peo ne e polo ai ai. Tau wala atu I nei, ni te li tonu ai bea I lātou I lau fio, ma lātou whatutua bea I lau fio. Ai maise teimi e le tau na lemu wai leo langa. O mātou tatalo I le atunu, ma le whaimao longa I le nei, mai tau a le aso whawhatai, I e geilau whamunianga I le malo o Amerika. A mata mai lava I lona Palestine, Kapineta, pape foi I le tawhatoro o le malo o Amerika. Ia I lātou whaia tu la whono I le Congress, ia pape foi I le whamasino, o lo whamalosia, ma whamarama Maina, ia tu la whono I Rasi. O mātou stalo ia lautua pea, ia le nganga pa I o lau fio e te taki le nei atunu. E lo po ma le e ia I mātou, le tele ma le anonoi o malo na momo atu I le nei malo o Amerika. O uma lava o na whatasina, o na mea fo ia tangata. Mai ese fo I lava le whaongaina e lau fio malo le lalolani e Faiai no fina ngalo. O la mātou tataro le li e whaomi beona e whaongaina o le nei malo tele o Amerika. E whalau te leina ai le malo la o fio. Ne ia sanga Faiai bea lo fina ngalo I le lalolani e bea le Faiai I le lani. Mātou tatalo ma tu nātu mo la o fio ngā ruenga e kalesia o whai tutono le nei atunu. E ma le whapaia le nei atunu. E tuku ese ai malo ma tangata lotu. Tapo inga. Ua mātou tatalo le I e te pena pe la o fio le nā pā. Le nā pākai lotu. Ina ia tangia I pēr le pule au o la o fio. I malo uma o le lalolani. A ngalo I malo Amerika lona tupuanga. Te tauna whamalosi I le kalesia. E whamanatu teitai. Le mafuanga nā lai o le whaongaine la o fio le nei malo mai le amatanga. Whamanatu fo I le nei malo le tele o lato I tā lafu. Ma le toto masa I nei lau I le ele. A mese tangata na momo mai I nei. O mātou tatalo le I oane I mamu la mātou
sa ili pe I lau fio po le alo finangalo. Ne te o mātou tausi whatupua ia ni me o mātou masani ai. Ai ngalo e ai mātou le whaali fōu, le whaali manino mai a loa ngāna ia I o mātou whutupulanga. We are thankful for this country that continues to discern your will from the very beginning. And the fact that we are one of the most powerful nations to emerge from human civilization. We are thankful for those who carved out this day to memorialize this notion of Thanksgiving, not just beginning from the pilgrims that came here first, but really thanksgiving to you, O Lord, for your grace, for your mercies, for your continually using this country to be a beacon of hope, to be a sanctuary on a hill. We ask that you continue to allow the churches and its leaders to remind this country that you alone reigns throughout the entire of humanity. And just as you had used America as a beacon of hope for people, you could also use another country. It's your will. No one understands that fully than people of faith. And no one understands that forensically than the Judeo-Christian people. So as we are thankful for what we have done thus far, we are hopeful that your Spirit continues to allow us to participate in continuing this tradition of being thankful to those who have gone before us, and to you, O Lord, for keeping the faith and keeping us here. Mātou whaftai le li ia o na o mātou atunu Samoa. Te talo ni e elo whakumiama I te tahi, le ngate te tahi o malo e lua, le kovana, ma tawhitono le malo I Amerika Samoa, le whapefoi le palemia, ma le malo tutotasio Samoa. Ua mātou te talo le elo whakumiama I a lato. Ua fōano mātou malo I a te oe le ni o ngā tutonu le malo Samoa e lua I lau fio. Ia lea besea I lava le mātou ngā luenga te tau na whai. E tau na mātou sa ili bea po le alo fina ngalo I o mātou fōi tupulanga. E au ia I mātou I le nganga maua lalo lava o sa ili bea. O whea o whaali fōu mai ai ma whaali manino mai ai lau fio ma loa nganga pahia. Ina nei te o mātou tausi whatupua le ake tonu a lau fio. Ai ngalo I ai mātou. Ia le whaali fōu mai a loa nganga pahia I o mātou tupulanga. O mātou tstalo fo I ele whakuianga lau fio I karesia atiai o mātou tunu. Mātou sa ili pe I lau fio po le alo fina ngalo. Le mātou tstalo le li e fuahi te tahi o rotu, le toa, le malosi, e mawhai o na lātou whautuaina, I lātou o te ia le malo. Ne ia mawe o mai ai no fina ngalo e Faiai le lalolani, e pe me Faiai le lani. Le lau te lenga o mātou tangata, le ngate le tunua o sa lau fu I tu e whao le lalolani o mātou tstalo. I eilo whakumiana, I eilo file mu. So se isi lava o lo malama I le mātou ngangana, o mātou tstalo le I mori atu I eile ne mauti noa o lau fu. E te whina ngalo mania I tamate sama.
Manato atu fo'i ia I lātou. O whaopa ia o mātou tunuku ia te oe. E pauale nei, ia mātou o auna pēr masa ili lo fina ngalo I teimi uma. Ia maua mai whanlava I mātou e le maliu ma le oti o mātou ngālu o pēr. Tuna atu no mo lau fio le nei o lotu ma le kalesia. Whaungaina e lau fio whanau te lei nai lo fina ngalo I le mea nei. Le ngata I le nei o le nei fo ia tunu o Amerika o mātou iai. Mātou mtua le mātou titalo I lātou o lo mafuta mai o wala ese. Le teimi nei, ma teimi atali. Ia maua pefo I lātou le nei file mu mai ate oe. Oni ngalo ia I lātou lo lātou whasikumanga. Oni ngalo lo lātou tofi, ngangana, whanua. Mai maua pe I lātou le nganga whawhitaia. Nau whaungaina I lātou e lawa fio e utu I ailo fili mu. Ia, o le nāra mātou titalo. Ma te talo lilo te to tasi le tangata lawa ia I se nea o te tamo ai I le nei teimi. Me o lo mafa I o mātou roto. Whana mi lale tutuku whafosei I o mātou ai. Le atu o tu vale te lawa ua oso I o mātou roto. Manu pole, manu vevesi. O mātou tu inatu I lumo o lawa fio le nei tai autama. Se e tali mai e tusa malo manuia malo file mu ato toa. Nāra mātou titalo mo leo lema e lātou suafo Yesu Kiriso o mātou wale I man whaola. O mātou ole mawala awa toa. Amen. Nā tātou tui pese usāne e lofi pese. Oh
Ephesians chapter 5, verse 1 to 21. O te whita wina I le lolomi mafou lea o le whenei mafou I le ngangana Samoa ma le ngangana Petaia. Efeso 5 tasi plus tasi. O le mele ia o tō whaaoao I le tua e whapei o le whanapele. O le whaitaanga mami o leanga o lava, po le manu, aua ni ta ua ia mea ia tau e pēr o le tatau I le aupa ia. Wai o tobi loa le nei mea, e le whaile malo ke riso ma le tua, ma tofi o e whaitaanga, ma e ami o le anga, po e mata pea, o le ifu I tupua lava lea. Le melea, o wane fatasi o tō mai la tō. Wa fua le malama o le ama le lei, ma le ami o tonu, ma le whamaoni. O foi tote ma futa fatasi ma ruenga le au ngā o riuli. A le leo no o tō o meia ia mea I le malama. O mea umalawa e whaalia le malama, e whaalia ai le memoni. O le melea, e sawa wali ma le whautauta, a wane I whapei o e wālea, e whapei o e pipoto. Le melea, a wane I wālea o tō, e tau mawhai o na malama lama I le whina ngalo o le tua. Ia whetauta talai o tō I salamo ma pese whaleanganga. Ia pese ma whai pesenga I le li o tō loto. Ia hautai bea lama o na mea umaini atua e tama. I uswako o tato o li o Yesu Kiriso. Ma whapurus putasi. Ia usi tai e tasi mare matau I au Kiriso. Ia te maile toa ala tātou whetau whakamoloa I o kua la whio pa ia. Tuma watu pē ia te ea no ka lava ni ina. Nei o I whakawau lava. Upu whiwhiria o matua o I se furu. Ia whawhetai pēr lava ona o mea uma. Ia whawhetai pēr lava ona o mea uma. E peo lea nganga o ouro I lana upu lea. E peo I aile
whālosi o le tangata e whaipea I lava, whaipea I lava, whaipea I lava. Se winga, o se tanga, o se masani, o se tū. Ato me mawhai o tātou whapea o le manava lea, tātou te mana Maina I le ola, o se mea e whaia pea, lava pea, lava pea, lava pea e le tangata. Pe loa e ia pe le ai e manava lava tangata. Tātou I loa oma e le tau whaino ina le winga le nā o tātou masani ai. Whamai lapo lo le nganga whawhtai. E te tauna iei le level o le nganga whawhtai le tangata. E pei o na iei le manava I le tangata. O se mea e whaia pea, lava pea, lava pea, lava pea. Pei a oso le lama toi le aso ma le aso. Mai la apostolo Paulo e te tauwhau na whawhitai pea lava ona o mea uma. Whingo whio tātou whawhitai pea maua se mea ofu. Whingo whio tātou whawhitai pea maua se manuia. A watu e se isi se tasi mea I a te oe, leo I a te oe. O na whingo whio leo, na langona le ngāma whawhitai. En ja fale apostolo Paulo. Ele apostolo Paulo te taua o na maua e o ele ngāma whawhitai. So much so e ngalo ia oe. O le nai te manawa. O le nai te whawhitai. Se mana I ole. Tangata e whauwha e nā ona soi fua. Ala mai ia whawhitai. Yo nai mafuanga nei o te manatu, o le nafo I nā a te whamanatu atu. Mafuanga le lei e au ai o na tātou ola whawhitai. Mō mua, a wasa ola whawhitai no tātou ali o Iesu. A tonu e whingatā o na tātou o se pangana o se sua tangata, o nei loa ila ia o nei sida tangata o la whawhitai o tātou ni. O tu ina tegi na whawhanga ia le lima awhi o tangata, te maro loa e le whatau lia e whawhine. Whai atu na maso e whananofo tangata I vaenga ese. Tango le areto I lima manai e lua. Tia lei o lato luma, na apere o lana whawhitai I nona te maa. Ina tuwhai le ma whawhanga I tangata. Ai ma whawhau ia I le tangata whawhitai pea. E pei muli nei o na tātou mori mawina, le whawhitai o le li ona o mea ai. E tanga I fo I le context na whaiei le whawhitai le nā. Whamai o whetu leni mai tangata. O mai e whawhalongo I le upo le whio ngā le tua. I o na whaiala I o le lau ngā le li. Whailava. Ngā lala tangata I le whawhalongo I upo. O tu never le o uni. Mata fwoi o na lafo ata. Ua ngalo I tangata na ai. O fifie me ai whalanganga o ngalo I ai lato o le aua tu never le fiafi. Tona fia ai le te. O whawhitai la le ni, o na ngata I whawhitai tangata I o loto mai. Au amata neo na whawhitai popole le li I lona tama ua. O whea o le awhawhanga ai tangata I e toni mawhi. O whea maua mai e ni mea ai. Iu tātou I loa I le tala, whisiri atu I o na soho. Mai atu e ai whita mititi lea. Limana, papa whalawa mana I e lua, o mai lava ai.
So whawhaftai popole, o le ala e nofo ala le li ma popole pe whawhewhea me whangatangata nei. Wa mai le talo le tupe wha mai e le ma whai e tēnai e whiawhi, o na whatauni mea ai e whawhangai tangata nei. Ia la whawhtai le li. Whawhtai o mai. Whawhtai popole. Na ola whawhtai le li me nā tātou te roa. Ola na whawhtai lai le ngata e whawhtai no o maua nei mea laiti, 5 a reto mai e rua. A whawhtai le tua ono ka lawe ina mai lo na popole na iai. Po wheo le a whangai na aini tangata e tō tele. O le tele o tātou tau, o upu tātou te whaongaina, o tātou winga whaalia, e mafua mai lo tātou whataitai, I nisi tātou te loa masani ai. E le nofo whaaftaiso o le li, e ala whaaftaiso o le li, e wana lātou wa aini le li o whaaftai. Atonu e fo nisi uinga vai o tātou whaia, tātou ia I nei le los futasi senturi e te tawana tū. A le whaaftai lama e te tawana amata ai a tātou saunoanga. Ina whaasolo ila I e nisi mea. Ile matua e amata loa lātou tala I whanau e amata lava I mesa se na whaia I lātou. O isi matua pa lava le nao le teimi engage ai ma whanau. Te me whale tonu ai toni. Le anga I ta alo. Pa ie e le ngalue. Ena engage lo lea. Tu tele matua e whapenao na whaia o lātou whanau. La mata me se se. I fasili ai se a. O le tali o wana whapena fo una whaia e o lātou fo I mātua I a lātou. A tonu e tala whenga ile me tu tia le nā a o whātau sanga o tamai titi. Ai a whāsku whālo. O le te tauna toi a mata I me se se. Amata I whawhtai. Amata I whawhtai o no mesa. Amata I whawhtai o no melelei na whaia. There's so many parents with parenting skills that start with what's wrong instead of starting with Thanksgiving. This is okay when the kids are 3. But when they're 33, it's not appropriate. You need to start with Thanksgiving. Start not with something's wrong, but start with Thanksgiving for what's right. I counsel people who harbor resentment for their parents. They don't know that that's the source of their negativity towards life. And I see them revisit these wrongs on their children and even themselves. And it bleeds into their relationships at work and elsewhere. And many don't stop to see that if they source Thanksgiving, if they originate Thanksgiving, if they start with what's right, and they can, then they don't have to suffer. Then they'll experience a world that's other than what they're experiencing now. The world gets transformed if they source Thanksgiving, if they start with a grateful heart. Most don't. And then I would say, okay, then go ahead and suffer, Kevin. And good luck with that. Ole manaturo no lua, ele o tangata uma e manao e whawhtai ala tō ngā wema. Ele o tangata uma e manao e whawhtai ala tō ngā wema. Me yaso na mawai atu nei na whaiele tena whawhtai.
mo volunteers o so soani I tātou Bread of Life Ministry. O se ainga na samia le kalesia e whaftai e tangata. O lo whaia ngā ruenga le vai aso ka le vai aso. Le ngata lea o whaftai fo i tātou o lo whengai me le mangalafu. Mana tātou kuka I le aso ma le aso. Ia, e tangata e le o mai. E tangata whenmai ia pastor whaftai but you don't have to do that. I lo tangata uma mana o whaftai. Ia mo tātoua. Mo tātoua ia ke o siano taitai. O wale tu ua I tangata nā. E ala na whai mea e lelo tangata nā. E ala na whai e tātou ngā ruenga o no wala aua le tua I o tātou tangata ngā ue. Whai pēla o whaftai. I le whaftai la I tangata o le tua. Nele nei e te tau lava o le tātou talia. O whaftai uma lava I leo na whai, mai te tau na whai, mai le ngāma ma whamau. E tau lava I le tua. Every Thanksgiving, every grateful heart, every event that undergirds by Thanksgiving inures to God when it's properly done. Worship is thanksgiving. Every worship that's done in spirit and in truth inures to God, means it ends up in God. When it's properly done towards God. So, fai belo whaftai. Ave belo whaatue. A whamaoni o na whai, ma whai bela. O lau tau langa le nai le tua. All thanksgiving invests in God. All thanksgiving will end up in God. Good thanksgiving originates and ends in God. Not everyone wants to be thanked. I don't even know if God wants to be thanked all the time. What I know is this. I know that Christ gave thanks to God. Before he fed the 5,000 and the 5 loaves, before he fed the 5,000 with the 5 loaves and 2 fish, he gave thanks. He also gave thanks during the Seder meal, when he broke bread with his disciples during the Passover season. If you remember when he called Lazarus out from the tomb, he gave thanks to God for listening to his prayer. Jesus gave thanks. So as Christians, we should give thanks. We should be more thankful than most. Learn to be thankful, and we'll be good followers of Christ. Lona tōru, tātou ola whawhetai ina ne I oko mai le atu vale. Loko moni le nei mo tātou o so I fua I le nei o langa. E tutupu mea I le o langa e atu vale e le tangata. E oko lawa I se mea whatau waa e pei o lo whai atu I lau tama e whai se te aua e whamei le ai. O na atu vale lai I o oe. Nei me whatau waa a whapena. Ele e se ai I a whamelawe tutupu whafosei. Le vaea oe mai lau ngā ruenga. Tau lea maino lo ingoa no se mea o whai e seisi man mātu ia. Ia tumu se fua me le olo tangata I ne atu o tu vale ai. A tele ngā ruenga le kalesia. E te lava ua atu lo roto. Foi mai sa au ale ainga, a loko le isa utupe. O nātou tu vale e leo oe.
ia whalele. Awa lea tō tupale o tō roto. Awa tō te whewhewe. Awa o te iata o tō ia so uma. Mai fui pauro lana tusi a Filipi o tō oli le li. I o tō oli le li e leo noa. Tato wola whawhataia ni i o maile a tō tupale. Nei aso whawhataia o nei tausanga whesini oe i nei whesini. Pe ana le iai le tua. Pe ana le iai le tua. I lo lama, i lo aina, i lo ekalesia. Pe ana le iai le tua. Po whea te iai. Po whea o iai lau whanau. As you reflect upon some of the events in your life this Thanksgiving 2021, I challenge you to ask yourself this question. If it hadn't been for God, where would you be? If it hadn't been for God, where would your family be? And when you gather for your Thanksgiving meal today, tomorrow, ask that question of the person that you're engaging. If it hadn't been for that person, where would you be? If it hadn't been for your brother, your sister, those that wait on the tables, if it hadn't been for the turkey, what would you have for Thanksgiving? Where would you be? Would you be isolated? Mentally broke, financially ruined, homeless? If it hadn't been for this church, if it hadn't been for your faith, if it hadn't been for God, where would you be? The Apostle Paul wrote, "In everything give thanks." Not just a few things, not just things that speak to you, but in everything, give thanks. It's not the test of faith to give thanks when the sun is shining, when things are going well, when everything you touch turns to gold. It's not the test of our mettle when we have won the election. The test comes when we have been knocked down, when we don't have any reasons to be thankful. We must learn to give thanks to God at all times. And then finally, manatu muli. Tato wola whawhataia ina ne ioko Maina whamawaluma. Tele mafuanga i le tupu ai, se loto whawhataia le tangata. Au mele ne e whaitete ai, pe a umi e leo iai se loto whawhataia le tangata. Tengo fia lava o naola whamawaluma. Mele nei o tupu pēle se fuora tangata. E uma lava na te whaia, manatu lava ia na mafuai. Mafuanga le nai le tupu e se loto whawhataia nisi. Whawhataia ia ai o wau lava na ufu. Whawhataia ia ai o lo lava songa na mawai. Lo lava ta mai na mafuai. Umi lava ni manuia e whapenao na e maua. E iku lava i na whawalunga i na tangata. Ma whamawalunga i na tangata. E ma Faiai na sau i lava. O le whisiri o le ale fufo o le whamawalunga. O le tali. O la whawhataia. Whawhataia me uma. Whawhataia ona o Fili. Whawhataia ono i la tau e ita mai a te oe ma pō mai. Whawhataia ono e ngase. Ma wale awa noa e te maro lo ai ma mawhawhau ai i le tua. Whawhataia me uma.
Petaia no lawe ina mai o oe mai whamaua luma tele. Awa e whamaua luma mo. Ia o na Faiai leo le tua mo Fili. There are those that volunteer here in our ministries that volunteer without a thankful heart. And because their hearts are not thankful, it reflects in how they are. There's a certain arrogance that you can sense in them. They want to take the photo op positions in the volunteer line. They don't want to do box duty. They don't want to show up early for setup and clean up after. Their arrogance masquerades as confidence and noisy battling. But deep down inside, it's arrogance, because it is void of thanksgiving. It is void of humility. We must learn to become thankful, or we will surely grow arrogant and self-satisfied. Mankind is certain that whatever she does, it's of her own doing. But the truth teaches us that none of us are independent. When we give thanks, we reach beyond ourselves. It's like what Paul said about love. Paul said to the Corinthians, if I give all I possess to the poor and give over my body to hardship that I may boast, but do not have love, I gain nothing. You can volunteer as much as you can, but absent thankfulness, absent a heart of thanksgiving, it can lead to self-satisfied and arrogance. This year we have so much to be thankful for. At the very minimum, the fact that you're still here. This pandemic has claimed almost 800,000 lives in our country. Disproportionately more of our Samoan community are affected for obvious reasons. But the message this morning is that we should be grateful for all things, all the time. Give credit to where credit is due. And when Thanksgiving is done properly, it ends up with God in the center. Tele mea te tau tātou whawhtaia I le tua I le netau sama. Whawhtaia no le sufua ma le olo o maua pēo tātou te māma tina mātutua. I le ngata fo I le nā sufua ma le olo o maua e tupulanga talavou. Iwa I nā whea ma tātou malanga luma le oti. I le netau sama. Te taula mo tātou whawhtaia le tua. Mai la apostolo Paulo le kalesia e Efeso. Ia whawhtaia pe lava o no mea unu. I le suafa Iesu. Amen. Ia la tātou whai I sa rina le ima le tua o sa mea lau pese. Pese o sa mea lau pese.